Eriko, nene na xɔ hafi ɔdzi ya nam. Nyemele nya ɖeke gɔme sem o meyo. Nu ka tae nye le call me wɔ tra ya ɖo? Business ko wònye la. Ŋutɔ nènya be lãme ga le asinye ne magba wɔ nu mawo o ɖe. Ye tae medzi vevie be matsã kalẽtɔ ɖeka ɖe. Ye ate ma wɔ dɔ ya na yi ŋuti woakɔ. Ewo dzakpata. Le yi se kpɔ kolo, Dziga kple Kolombo eye le va nye Eriko gbɔ be makili ame na ya. Nu ka ta nyee le va tsia ɖo? Wo hã te wɔ trama nɔ fɛ. Ewo ko dzi me mele be wònɔ wɔ dɔ ma nam. Nu ma tae meyɔ ɖo ma. Ɖo ame nya be le crazy na nyateƒe. Le da wɔ tra alo meda wɔ? Ame kae le dzi be magba na yi? Edu fea Fabioa. Ɛɛ. Medzi be kaka zã na dɔa, ne trɔ zu enu kuku. Ne meka ɖe edzi be nàte ŋu wɔe. Nye ŋutɔ mefla la. Nya kae le dzi be yeagblɔ? Wo ŋutɔ cerveau woe nye be yeakɔlum va fi ya ne yi ava nɔ konye ma alo dunye me nele ma alo le nya ya. Eriko nya ka wònye gblɔm nèle? Le dzi be enye Eriko maki le ame ma. Edzi be meve kpe nya kple akagata vea. Edu fia Fabio, nya kangata vea. Enyo. Enya nu ya. Nu ɖeka ta yi mega waste ɖe fi ya ɖoa. Ye nye be zi gbãtɔe ya nye kple mi le deal ɖom. Se nye eƒe ame le nyuie ɖe. Ne menyo wa. Meyo. Leke dai. Tɔ hã xoxo vɔ. Eriko, womeƒona na ame yɔ nenema o. Fine. Name nye tɔ Eriko. Ame sia ame fu sure bena enye ye nye king le ghetto ya me. Ta megamam kpɔ. Nu kae dzroe nɔ nèɖe kuku le ta nam? Nyemenya ale le dzi be maɖe ɖokuinye tsɔ fia o. Mepa nɔ be nye nye Eriko. Nye eƒe amelia le li ɖe ta zo ma me. Ame aɖeke meva na ŋkɔ nam o. Edu fia Fabio akangata ve ye wònye. Fuck you, papa vi tazo manamana. Dze nye maɖe asi kpɔ nu ya wòadzɔ. Nukpedɔame. Leke bebevi ya ava nye ŋutɔ aƒenye me, ava dzum eye wòakpɔ ŋkume nam o. Enye meyɔa, madzɔ gbeɖe o. Hello? Keto. Ne nàse nya mi dagblɔ na nyuie ɖe, ame aɖeke mefena agba kple me o. Ne dzata yi mɔdzi vi ɖe le ave mea, me egɔme nye be medatrɔ gbɔ va va ɖu eme fia o. Nu kae dzroe nɔ nɔ nu ma yi nèwɔ fia? Hear m nyuie ɖe Mayor. Egbe ƒe ɖia lɔki le tawò ŋutɔ. Ta yi ne nava ɖu agbe kple seɖewo le se. Senye meda gblɔ nɔ yaka me via. Ame aɖeke medzina nya le ŋutinye ko va mlana anyi dana lã o. Papi xoxo yaka me geme ƒo ɖi ye nènye. Nuka? Alo? Alo? Ɖevia baxa ŋutɔ. Nyemate ŋu zi ɖoɖoe kpɔe gbeɖe o. Fi kae mi le? Mi va gbɔnye le aƒeme fifi lae. Mebe fifi lae lo. Enu yi ɖevia wɔ eƒo ɖi ŋkɔ na mi ŋutɔ me. Eriko tɔkɔtɛ habame ye wònye. Nyematsɔ ke gbeɖe o. Boss, wò ŋutɔ le nya be nu tae ma me menye. Nu kae le dzi be míawɔ na ye? Medzi be nàkpa kple ɖekadze ma nam. Medzi be na Eriko neku. Eriko gblɔmee nèlea? Ɛ̃, Eriko. Medzi be neku le gaƒoƒo 24 yewo negbɔna dome. Boss, Eriko ame yi wònya esesẽ ŋutɔ. Yeƒe wuwu medzanɔ easy o lo. Meɖo la ƒom nenema o, Kolo. Nu ka tae nènye dzakpata ɖo? Èɖo na nɔ ɖokuiwò kpɔm abe ame ene sesẽ ame sia ame ene, eye meɖo la vɔ̃ ame aɖeke teti o. Eriko ƒe wuwua ehiã nu gbogbo aɖewo. Yeƒe asawo nɔnɛ ŋuti gasiagame, boss. Miwu ye tɔ ye miawu ye ŋutɔ hã. Maxe fe sia fe kple susu be miawui nam. Ɖo adzakpata ye menye. Fi mele ame le gbesɔsɔ atsɔ 3 million nɔ ne nàte ŋu wɔ Eriko nam. 3 million? Ɛɛ, ŋutɔ hã mele gbesɔsɔ atsɔ 5 million tsɔ kpee nɔ. Ne le te ŋu wɔ Eriko anyateƒe, le gaƒoƒo 44 yiwo ne gbɔna domea, 4 million naxɔ zi ɖeka ɖe alɔme. 4 million. Kolo, 4 million ya. Egama sugbɔ ŋutɔ lo. No be magawɔ tɔnye kple nɔnye ŋutɔ hã, mawɔ wo ɖe gama ta. Ya agba ma sugbɔ ŋutɔ lo. Ne ɔdɔ ku tɔgbi hã mate kpe o lo. Asanye la. 4 million ƒe nya eli lo. Miwez, mia ŋutɔ minya be teme menɔna asinye. Nenye be mese be agba ha yi nenema o. Agba ma mi ɖo la li koe. Kpɔ Kolombo. Kolo. Eriko ƒe nya pam ye le ma menye small boy yo. Eriko a crazy ye. Eriko ame bebe vi onye miakɔ anɔ dadam ɖo ɖe ayame atrɔ nɔ lelem o lo. Tɔnyo asama baba ŋutɔ. Mi ɖo la ta plɔn nyi ɖe kple su be mi gɔ mistake aɖeke o lo. Jiga. Wale wɛ na ŋutɔ lo. Leke ma le le pa yi. Mega forget be ɖusime le le na mo lo. Le le ta dzi yim ya. Mi hier masao. Fifia le sula ma mesem le kii. Ame aɖeke mele te nɔm kpɔ blem gaƒoƒo ya me. Ɖokoe midzagbawo le avome. Míaki le amewo nenɔ ne ŋuti gbã. Mi le sɛvo nya kpɔm ɖa alo? Ɛɛ lo. Ta yi mi yewo ava nɔ anyi ava nɔ sɛvo wɔm ku ɖe nu yi ne le dzɔdzɔm ŋutia. Ye koe míakpa kpli zi ɖeka. Enu yi mi hiã fia ye nye be míata plɔwo nyui ɖe. Míata eplɔwo woanɔ banka. Kolo. Inye hã megbe le ku ya me koa. Madze agbagba anya nya sia nya yi ne ku ɖo aƒe tsi ma nu. Ne miami mele 4 million ma dzi me oa, miame le dzim ŋutɔ. Eye asa megapa nenema o lo. Mehiã ga matsɔ wu ya ŋutɔ hã lo. Hehehe. Dzakpata be ɖevi menya ku o. Yi wònye be nye nye boss na dzakpata be ha koa. Eriko la yi gume ya koe. Eyi egume ya le dzi nɛ la. Eplan katã ya boss. Míawo ya emɔ ya mi da tsɔ ya. Atsɔ yi ɖe woaƒe zɔa me. Vɔa woaƒe zɔa ƒe mɔ dzia, mía ŋutɔ mi da wɔ cukaɖa vi ɖe le fi ma. Woaƒe cerveau me menya be yewo ŋutɔ dzi menye lo. Vɔa ta yi me mamea, tɔnyewo ma ɖeke wonɔ dzi ɖeka ɖeka vɔ. Tɔ ɖewo xɔ da nɔ sukula ƒe nuƒe alo. Ya. Enyo ŋutɔ. Nenye be tɔwo gbe to be yewoava si nu yi tutu ne dzɔdzɔm koa, míakili wo zi ɖeka ye míazɔ ɖe ŋutɔ dzi. Fine. Susua nyɔ na mi ŋutɔ. Fine ŋutɔ. Le ɔtɔn ya ele gbesɔsɔ vɔ. Ne nyamegbe se be eku koa, matsɔ mi le ame atɔ̃ kpata tsɔ kpe nɔ. Ka ɖe dzinye boss. Nye kple se ɖe nyewoa, mi le ready ya ŋutɔ. Megava cerveau me nɔ be mi dza da agba o. Ɖoa naneke mahe mɔ na mi be míawu wò Eriko. Meka ɖe dzi o. Vɔ magblɔ nya vevi aɖe nɔ lo. Miwɔ dɔa aɖaŋudzidzitɔe. Agba ya meli o. Migada miada gbɔ. Boss ŋutɔ ne funa nya be no time ame ye menye. Nyamegbe nye dzakpatatɔ ƒe boss koa. Eriko la da ya koe. Ge ɖe me. Eyo asa, nu ka tae mi san fes nenema? Baba nye, ahoa dzɔ. Nu ka, hehe. Nya ka tutu le dzi la pa? Me ka te ma va wɔ dra le gero nye me. Wokili míatɔ ɖeka le xexea nu le fi ma lo. Nu ka? Ƒe sia me bena ɖe woya na wo do la, wodo adango la. Mele nya se nyuie la, woɖo ɖa yi la. Woɖo ɖa ya? Woɖo adago ɖae. Who cares? Ame ke va le blekete ɖum le gero nye me. Hunɔ, kpe kple gbasivi kawoe? Mi menye o lo. Is it? Enye tɔ Eriko. Gero nye me ya. For real. Ame aɖeke memana kpɔ nɔ. Ame aɖeke meva challenge m le nyitɔ gero nye me o ɖe. Ame aɖeke o lo. Gero ya tɔ nye la. Agate nye ame bubu tɔ ɖe hã. What's my name? King of the jungle. What's my name? Eric. What's my name? King of the jungle. Shet, shet naibu fashe. Riko mepa na wo alo mepa nya na wo alo mepa nya na wo vɔ ame yi hiã mo. Ɔ she ɖeviwo le tome kpɔm vɔ avia ŋku dzi na me. Bebevi ɖewo va ge ɖo nye me. Va wu adza nye ɖeka. Womewe hã tete o kɔ ge ɖe ge ɖo nye me easy nenema. Enu madzɔmadzɔ ya lo. Madzɔ gbe ɖe o lo. Eriko, meklɔ zi gbɔ zi geɖe. Megblɔ nɔ be ɖe mate ŋu tsɔ ɖokuiwò tsɔ ɖo fia le ave me. Ne dzata be ayi mɔdzi viɖe ne yeavɔ, ame aɖeke mebana ha meyɔ o. Nɔ te nakpɔ ɖa, le gaƒoƒo vi aɖewo megbe fia, ewò kple tɔ eve mewoa, míadze ku kɔnuwo gɔme na mi. Tɔ hã medɔ miaƒe aɖakawo vɔ. Fuck you, Mayor. Fuck you. Mate ŋu awɔ naneke ŋutɔ nam o. Enye tɔ Eriko. Enye nye king le avea me. Zã ɖe afia maɖe face nye ŋutɔ tsɔ fia o. Woƒo xlã do mi ŋutɔ hã vɔ. Eriko, mia ŋutɔ midzo wu mia nɔnɔewo ko. Le gbewò nelɔ̃. Le gaƒoƒo vi aɖewo megbea, nàtrɔ zu ŋkuku ya koe. Mia katã mi le kpɔ ge ɖa. Fuck you, motherfuck. Ee asawo meɖo la wu papi via koe. Eriko, megblɔ nɔ bena ɖe menyo be nàva dzi ge le ɖekadze ma ŋuti o. Gayime woyi Shul va ya eye ke nye boss na dzakpata ƒe hatsotso alo. Asawo mi ku vɔ ema loo. Masem le wa gbɔ kaba. Masem le gbɔ, masem le gbɔ kaba fuck that shit. Emigo. Hey, name nye tɔ Eriko. Kpɔ vɔvɔ na tɔ ya ɖa. Ke mekpɔ nya boss wa ŋutɔ hɛn. Meyɔ ame ka ƒe face me ye wònye? Rose, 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 Rose. Nu kae dzɔ hã, ɛ? Nu kae dzɔ? Hey, Yesu Kristo. Nu ka wònye? Gblɔ nya nam la, nu kae dzɔ? Enuɖuƒea lé dzo loo. Enuɖuƒea lé dzo. Gblɔ nya nam la, nu kae? Ɖekadze ɖewo va va kpe aʋa kple Eriko kple etɔwo loo. Eriko. Wole tu dam to teƒe sia teƒe. Ah, Yesu Kristo. Megblɔe nɔ. Megblɔ na wò bena ɖe menyo be nànɔ fi ma anɔ nu sam na ame mawo o. Eriko kple tɔwo katã, afɔku ye wonye. Megblɔe na wò va yi. Rose, nyemagayi ɖe nuƒe ma gbeɖeke o. Nyemagayi gbeɖeke o loo. Meɖe kuku na ne manɔ gbɔ esia. Meɖe kuku. Menya nyuie be yi ye adzɔ fia mekpɔ vɔ, bubu gaya dzɔ ke. Ne ɖe ele ke se gbenya, alɔ̃ be yeava tsi fi ma zi gbãtɔ yi le va fi yɔ. Xɔlɔ̃nye dzeme dzeme le sia. Menya, menya be mewɔ vodada ya va yi vɔ. Fifia enu yi dze be mawɔa eye meɖo la dzie. Leke mawɔ kaka do le afɔku ma me? Meɖe kuku kpe ɖe ŋunye. Dzeme blewu. Xɔlɔ̃nye, la yi ɖe fi ma ɖe. Ave ƒote agbawo katã ava tsi gbɔnye le fiya. Magate ŋu va tsi fi ma gbeɖe ko o lo. Magate ŋui o. Akpe. Mesu akpo o. Akpe kaka. Mebe mesu akpo o. Meɖe kuku le ate dzi tsi ɖe na manua. Megbɔna madzi tsi fafa ɖe va nɔ. Eriko. Mesa aƒetɔnye. Mexɔ gbe evinye. Ɖeke nèfɔ nam ɖo? Nyemefɔ na wò nyuie ɖe o. Kuxiwɔe nye ka? Ɖekadze ɖewo va le kplakatsɛ dom le gero nya me. Wodzi la wu nye kple asanye o. Mehiã kpekpeɖeŋu wò boss. Medzi be ne do ame dɔdɔ ɖo ɖa ne woava nɔ mía ta kpɔm. Madɔ amewo ɖo ɖa wa. Eh boss. Fine. Madɔ wo ɖo ɖa mi fifi lae. Masu gaƒoƒo ɖeka hafi woava ɖo mia gbɔ. Akpe kaka boss. Wodzi ado amewo ɖo ɖa. Wodza va. Meka ɖe dzi be wova ɖo vɔ. Asawa madzo panɔ bo le move mi dzo le fia tsɔ yi ɖe afi bo enyo tsɔ wo. Banka ŋutɔ. Enyo ke mi follow mi dzo. Boss nye. Eriko alɔki le ta ŋutɔ. Nyemenya fi wòto hafi yɔ kpovitɔwo o. Kaka míanya, kpovitɔwo le teƒe sia teƒe vɔ. Ne menye oa, eke kuntɔ hã wo vɔ. Vɔa mi gakpɔtɔ le dzi mía koe lo. Edɔ nyui ɖe ma miɔ. Vɔa medzi be nànya be dɔa mekpɔ de blibo o. Medzi be Eriko ne ku, meka nui la dzɔ. Medzi be wonɔ ŋlɔ be ɖevi ma le anyigba ya dzi. Leke wòate ŋu anɔ te ɖe ŋkume na nye ŋutsu xoxo ya koa? Abe ye nye fia le geɖe ya me ɖo. Kaka ɖe kuku le ta nam. Boss, mèganɔ wɔe o la. Ɖe le ŋlɔ be be Dzakpata gblɔna be ɖeviwo menya ku oa? Mele game ya me hafi wòtsɔna amango kple ŋuti nɔna dzadzram na enɔa wɔame nɔvi ma. Hafi wòava dze campus ŋutɔ hã ɖe. Kpese ŋutɔ nya menyi. Mewu na me. Ame aɖeke menɔna te ɖe ŋkɔ nam o. Meka ŋkume ɖevi ma ya nyi. Mevɔ xɔ nɔ te ɖe ŋkume na ŋkɔa. Menya nye matɔ na ɖeke teti na ye o. Be yae nye fia le geɖe ya me. Vɔa mekpɔtɔ le agbe o. Enye kple tɔnyewoa, míave tse ɖe amedzrodzeƒe net sia me. Ye etua mía kiliwo ɖekaɖeka. Ɖe miaƒe dzedzenɔnɔ ta, madzi be nye kple tɔwòwo miamlɔ fi ya zã ya me kple susu be miate ta etsɔ ƒe plan nyui ɖe. Medzi be mi newui nam. Miwui nam! Ekolo. Cerveau. Míatse emeyo ƒe xɔ sia netia. Yewoadza yewo ne salanya na wa. Ne woanya fi tutu wole. Ne tsɔ ŋdi me kɔa míave gbawo. Wogblɔ na ŋutɔ hã be kpovitɔ va kplɔ wo dzo. Eye kple eƒe asa kpe sia ame eve. Mekɔ yɔ kple asa ya. Woame tɔ̃ mawo kplɔ dzo. Vɔ afi yi míele fifi la ya, ame aɖeke menya woƒe dzeƒe o. Aƒe yi me wole tsã, ame sia ame si dzo le fi ma. Vɔvɔ̃nɔtɔ hã ye wònye. Manɔ tevi ɖe ne wòakpɔa? Kpɔ, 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 kolo, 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 kpɔ. Nye mekpɔ be anyo be míatrɔ yi ɖe míaƒe nɔƒe lo. Ne míatrɔ ta plan wo nyuie ɖe. Ɖo ale yi nya le ɖo fia. Meɖo koe míaƒu du kpasa Eriko kple nɔviawo do. Míɖo la nɔ klevalo ɖo woaxa nkɛn sa wo nye. Woanye kpakpa gakpa ŋutɔ le nyanya ma lo. Dziga. Dziga, be nye ŋutɔ ne le asiwòa? Nya nya yi ne le asinye nye be míakpatɔ yi ne nɔe ɖe fia. Mífla sɔ be Eriko akpe se da ɖe ye wònye. Eriko a bad man ye. Eriko wɔna tra kpe dumemegãwo, sɔdza gãgãwo. Eriko me connection le du ya me ele too much. Nu sia nu ya Eriko dzi le ga ɖe kpe gamea ekpɔ nɛ lo. Ye me ka ɖe dzi be Eriko la nɔ servu wɔm ɖa be yeava yeava wu mí. Mi le nyea gɔme se me. Dziga. Ya nye mekpɔe nenema o lo. Fi wole ma la nɔ wɔe ŋutɔ hã ye. Dziga mi kele eƒe ame 2 le mi tsi ame 2 dome. Fi wole ma megatɔ servu gbe ɖe be yeava hitsi mi o lo. Susu ma mate wɔe gbe ɖe o. Fi wole ma la nɔ bebem. Ɖo ya ŋutɔ fla nyɔ ɖe be ne mi kpɔ yi koa, yi trɔ zu nukuku lo. Mate ma nu ma ya kpɔ gbe ɖe o. Nya no tae ma mee menye. Nye meɖo la do ŋukpe mayor. Mi ma trɔ yi ɖe base kaka va na game Eriko la ɖa yo. Mayi meli o lo. Mawo ɖe miatɔa dzi. Miatɔa dzi mele. Míanɔ fi ya. Wa ma se le gbɔ le fi ya lo. Meɖe kuku mi gawɔ naneke nam o. Ma yi anu gbɔ nɔ fia ɖe. Ye ne la. Ma se le gbɔ lo, ma se. I saw me your good job, good job. Kele ke mi hafi li. Yi mi yi ɖe woaƒe kɔa mea. Ye mi kpɔe wòtrɔ gbɔna tso tsɔtsi night me. Woava gbɔ dzi fi ma koe mi gbɛ nɔ lo. Fine. Ke fi ga bania ɖe. Bania mi tsɔ va da ɖe garage me. Mekɔ yɔ. Boss. Tsɔ aƒe bania tsɔ va wla ɖe afia ɖe. Ne na yi nene va tsɔ míaƒe bania va. Ne míatsɔ tsɔ yi ɖe nua me. Mawɔ abe ale le gblɔ ene. Boss me dzɔ nɔ. Ɖoa wɔ blɔ le fie alo? Ɔ, meɖe kuku na mi. Mi gawɔ naneke nam o. Meɖe Nyɔnu kuku, yawo ɖo la ɔ, yas meɖe nɛ lo. kuku. Eya gɔme ɖe. Shit ƒe nu ma wɔm wole ye gɔme ɖe. Alo mi mepa nɛ o. Mi mepa nɛ be nya nye melɔ̃na be manɔ to me ve se ma. Mepa nya sia nya nɛ. Manɔ, nye megblɔ nya sia nya na wa. Le dzi be yeadzi nya na ma alo? Ne le be yeawɔ zioa, nye ŋutɔ mada nu nɔ lo ɛ. Ɔ, meɖe kuku, meɖe kuku, meɖe kuku, meɖe kuku. Meɖe kuku na mi, meɖe kuku. Ɖe ne follow srɔ̃ wa. Meyɔe xoxo ŋutɔ hã vɔ. Le yɔea? Meyɔe. Wiwiwi ma ŋutɔ wɔm ne le agɔme ɖe ma. Nu ka te le nu ma wɔm ɖo? Ok, mese me vɔ. Edzi be ne woase míaƒe ŋkɔ le fi ya alo? O la. Ne dzi be yeawɔ ne woawɔ susu be mídza kill wò alo? O aƒetɔ, o, o, o. Susu ma ŋutɔ le wò alo? O aƒetɔ. Nu yi le dzi be yeawɔe ma alo? O. Ok, mayi ɖeke meli o. Na be míatɔe ko abe nu yi dim nèle be yeawɔe ma. Vɔ mana nànya nyuie ɖe be me sia me nya le amedzrodzeƒe abe míawoe va teƒe ya. Mía ame yiwo ne va le fi ya ɖe, wofu na mí nyuie ɖe la. Ta ne ɖeka do ɣli abe ale pipa kuna kpe nene tɔ hã, ame aɖeke ŋutɔ mema yi na o. Rubbish. Nu sia nu atso esrɔ̃ gbɔ lo. Le wɔ ɖe míaƒe nya dzia? Ewo kple viwòa míayi se mi. Vɔ ne wɔ mistake. Ema ya ame aɖeke magakpa be Eriko crazy o lo. Aƒetɔ, awɔ ɖe miaƒe nyawo dzi. Megabi dze aƒetɔ, alɔ̃ ke fim ye. Kpɔ nu ya ɖa. Ke fi ka ye wole? Exɔ velia yi le akpɔ le xɔ ya ƒe megbea ye me wole. Woaƒe ʋɔtruawo ɖe wole ʋuʋua? Ɛ, aƒetɔ, ʋɔtruawo katã wole ʋuʋu. Le ka ɖe nye pam ne le ya dzia? Ɛ, la. Mekaya. Boss metɔ. Yɔwoe si ɖe gbɔ le fi ya. Meka ƒe face me miami nye hafi dzra va do kpla kɛtsɛ nam. Ne mu nye tɔ Eriko. Nye koe kpɔtɔ nye king le ghetto ya me. What's my name? King of the jungle. What's my name? Eriko. What's my name? King of the jungle. Ah, what's my name? King of the jungle. Say my name, Eriko. What's my name? King of the jungle. Oh, what's my name? What's my name? King of the jungle. Say my name, Eriko. Hey, what's my name? What's my name? What's my name? I am made up. Boss, mi míave da dzɔkavi to na yakame ma zi ɖekae. Oh, agbavi la nɔ egbɔ le afi yi wole. Ne mi ye dzi zi ɖeka ne mi nye o, ate kill mi fa. Ke cerveau ke li fifia? Egbe tɔa esu ɖekea. Mi kpɔa dɔ vɔ. Etsɔ hã ŋkeke ye. Oh, I jamais. Oh, I jamais. Oh, I jamais. You want me to back down? Back down for words. Le wɔtra fine. Evɔ fifia ʋua gbɔ na mi. Meɖe kuku le aƒetɔ ke srɔ̃nye kple vinye ya ɖe. Kaba ne tsɔ nɔ na ʋua gbɔ la. Naneke medzɔ ɖe woa dzi o. Etsɔ mɔni mi ala kpɔ wo. Fifia ʋua gbɔ na mi míadzo. What's my name? King of the jungle. What's my name? Eriko. What's my name? King of the jungle. Yeah. What's my name? King of the jungle. What's my name? Eriko. What's my name? King of the jungle. Yeah. King of the Step aside. Step aside. The king is on the way. Yeah. What's my name? Say my name. What's my name? Yeah. I run the street from the bottom to the top. I run the street from left to right. Yeah, I'm a king of the jungle. Yeah. Allo? Ne mu nye tɔ Eriko. Ye nye koe kpɔtɔ nye king le ghetto ya me. Ame bubu aɖeke megave king so. Hello? Hello? Ate gblɔ ale yɔ kaka ge ɖe aƒea me na ma. Meɖe kuku aƒetɔ. Ŋutɔ hã nye menya ale yewoa ge ɖe aƒea me. Ezi ɖoɖo va. Enye le le fefe be nu ma wɔm na. Ah, me fefe me molo la. Le gbesɔsɔ agblɔ nu yi ne dzɔ nam alo mawu o. Meɖe kuku megawu mo aƒetɔ, meɖe kuku megawu mo. Woke lé srɔ̃nye kple vinye eye wozi dzinye be maʋu agboa na yewo ezã ƒe ga ɖeka me. Aƒetɔ ne nye mewɔ nenema o, woake wu srɔ̃nye kple vinye. Ke esrɔ̃ kple viwo ƒe agbea ele nɔ veve ɖe tsɔ wu nye agbenya alo? O aƒetɔ, meʋu agboa na wo ɖoa menya be womate ŋu ava gbɔ le kaka dzi o. Megaɖo kakaɖedzi ɖeke ɖe dzi o. Megadze la wɔ dɔ nam ko. Menya nyuie ɖe aƒetɔ. Megblɔ na ɖokuinye ŋutɔ hã tsɔ zã me be ŋdi ya magbe dɔa. Nye ŋutɔ hã nyemele vovom le lãnye me tso kaka tsɔ zã me o. Meɖe kuku aƒetɔ. Ah! Eriko dzra ɖe fia dukɔa katã bena míawoa míame aɖeke ŋutɔ míenye o, be womeɖo la vɔ̃ na mí o. Vɔ nye hã dɔdeasi nye wònye bena maɖe fia dukɔa bena alakpa dam wole. Míeɖo la ɖe fia dukɔa katã bena míawo koe ganye etatɔ na amewo katã ne sena tame le du ya me. Meyɔ nya yiwo katã le ƒã va ya. Mekpɔ ɖo biabia nya ŋuti nam o. Nu ka ŋutɔ tutue dzɔ hafi womete dae ɖevi mawo o? Ameawo ɖe? Fi ka wo ɖe? Eriko, Kolo, Kolombo kple Dziga. Alakpae mate ŋu dzɔ. Yi ne nàva kpɔ amedzrodzoƒe ƒe xɔ nyame. Adze, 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 adze. Adze, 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 madzɔ, madzɔ kpɔ gbe ɖe o. Eriko le ŋkunye me kpɔm kɔa, gblɔ nam bena eye nye fia le ghetto ya me. Be yeatso nu kplim, enye meyɔ. Eriko baham nenema lo. Ɖoa meɖo dɔ nɛ be ne wɔ etae. Aba me nu yewoa, yi me be maɖe ɖokuinye tsɔ fia. Ye tae wowu nɔviwò tsɔ kɔ ɖe fi ma abe adoŋglowo ene lo. Eye mía tɔgbetɔ fla bena míaƒe babatsɛ kple eƒe kpesea me vewo woɖa ya. Leke woawɔ hafi anya? Tsɔ zã me ko nua dzɔ va yi. Bɔs nye babia gbã. Mana míatɔ katã woafla kple cerveau be míatsɔ bubu mamlɛa tsɔ na wo. Eye megbea mava kplɔ míatɔwo ne le shul me tsɔ va kpe ame yiwo ne le fia. Amewo da dze kuku abe koklovi ene lo. Nu ŋutɔ dzi me melia ma. Midza wɔ aʋa kple Yeriko kple eƒe tsima. Midza wu wa katã woa dometɔ ɖeka tete matsi agbe o. Aleke tsakpatɔwo ƒe bɔs koa aku abe egbɔvi ɖe nene koa míabɔ nu adzo nɔ nu kpɔma? Madzɔ gbe ɖe o. Madzɔ gbe ɖe o. Amewo dza ku ŋutɔ. Nye ŋutɔ dzi mele be matsa ye mako gblɔm ne le. Nye ŋutɔ manɔ gbe nɔ. Manyi kpo anɔ dzime nɔ. All right. Father in heaven, yeah. Who would stop this killing? Who would stop this fire? My soul is getting weaker, but I must say before I go down, I say cemetery.